Tara na, suruy ta, dalhon tikaw bisag asa, bukid lasang o dagat, relax ta sa hangin nga preska. Magpabukid, magcamping, sa biguan magtanaw ta maming wit, manginhas chill lang, way problema. Ayaw sige, huna-huna sa imong mga kasakit, ibutang sa hangin, pasag ding mawala sa kilid. Ang kinabuhi mo bora, di ta magsigi bugod-od, lipaya lang ang dughan, likay ang kasapot. Tara na, lagda, walay stress, walay kaba, ikatawa lang tanan, way problema nga di masulbad. Tara na, lagda, chill. Uy, sasakay? Uy. Sayang, sayang. Bagal ang motor na re.